Чуваш наци конгрессы Россия президентин градни тивишни халық сенации пуянлыхе, Россия пуянлыхе проекте пекеле жулини деген чилайх чуваш яля акцине маллады зать. Шак акции пекеле жулин чуваш наци конгрессын хастар земшурлау хин вунда хурмажинже, шумажы районинже киве жугал ял уявинже булжиш. Вещи загрунны кел хужалыхлы ялда, ширин биллик шеверке жүреген ажа-саджа, тухыр класслы школы бур. Кунды халық вырман ишлесе вылихчерлих аджитсе тубуштывать. Чуваш республикинче кондыр районинже, туда республикиче кинже вырнашны яла, теп хуларанда хоназым час-часа келмеші болмала. Тейін шағынбада бұл, күнді халық ченка хастарызыны хабыл тусақ кетсейінчі. Бірін яуын пұшламышы, архивра, халлеке, паллы марха демелия, бұл пұшланса гайна, бұл жетсеміш өмір шүррифінде пұшланса гайна. Халхи бұғытра, ял пұрнат хадемелия, ялын қойын дербе бұр, ялаве бұр. Кыжал Шумыржы район энциклопедии тухнымай, унда ял истории не перене, анлын шудат сабана, кашни объекта не, школа не, почта не, булавыжы не, культуры керемени не, фельдшер пункт не, пурин истории не десявында лайық шудат на перенялын. Не бурнать перенял, камзем бурначында, эбі хамым сывым рада ширзағуна вара шагын бегек, дергезем бурында шагын бек. Чаваша, Иршия, пернебери албара шехтев. Тусла мирли бурунашы берин ялсиннизем. Уява пушлаза Чаваш республикин тавадивишлярчиси Валерий Клементьев Ерцебураган, Ченка чуминче самана юра ансамбля, Людмила Генер Ерцебураган Шубашкарушкан, Чаваш херарный комитет пайдажызем, Киве Джугал халахи бетада тыханазымбе вой гардыне тачыш. Паллы уява ялтон хен пушлехе Александр Чамеев ушра. Вол ял халыхне уявба саламланымай туныш денюзембе деп алаштарчы. Яла хутлладас, шинсем пурнышне лайықладас енебе малашне мен палыртны не ужымлатры. Чиха старызыне, тивешлизыне, хизеп хучизембе парнесем деп амамман маре поселение дучи. Ял брашнике олмын вали, ял брашникенде шутладов вот ебер калама булдараппыр, мәлле бирен вот администрациян, мәлле санюзем бама булдарадыр, мәллере хеслезе бумал. Шамбада паянги уже калажу, ебер паянги гун самах пама булдараппыр, каштине хойын, ялжан, мәлле лайық санюзем. Киве чугалсыне тадахунасыне ял прашники без саламлама район администрации пушлыхе Владимир Денисов тащится. Парни зембехи за пужизем унранда пульчич. Хиризем аганаще, школинжева кадизем бур, шулю бур, калашын адизем загалдарах, вот пурныш лайықланса бура, а школда атсем жақса бура. Вот шак пысық проблема тұстадат беренем бура. Чуваш наци конгрессын паремыш вице-президенте Валерий Клементьев Шумыржы районжи киве жугалзыне чундан уяв яджибе саламлары. Кескен конгресс әшехелебе палаштарчы. Жалый берім Чуваш наци конгрессе Шавынбек район земдырых час-часақ шүрет бире паллах пажырғандырать хашпар ялзенче. Халықта зағаланза бұрат, школызем хубынашы, клубызем хубынашы, паллах ибір бұл ябалазам жене хурланмазыр пахма болдараймаз бар. Шавынбада Нумай район земдыры кыжал жүлеремер, лайх ялзене, терпе илем гүреген, кел жүртсене бұқсанде, паян сирым батыра, Шавынбек сумлы делегация келдемер. Валерий Леонидович, Чуваш патшалық канажын, Чуваш наци конгрессын президент жалы бұсыны конгрессын хизеп хучызымбе, ял жинызынженчи хизеплезіне, Чуваш культуржын чунезіне параганзыне чистори. Первым поселение иги ялдандарат, киве джугалда дашам кайяля. Вот пәтем халық пурде гурапыр, кунда пуштарын набаян, хаваска молба, ебір сак ял уявне пушлазаян шите жулгаялла. Вот паянги гун, келіні Шубашкардан, артисем күржі ялзенден келіні, тада хамыр ял пулдарухлық коллективі. Вот ял бірге галас пузан, бірін ялда шит шәркерек пәржен, паянки гуна құрынат. Паллах әс вүренезем ялда сақалдарақ, но шак инвестор бірін агротранспорт ергелі әшлезе кайма пәдем сылдавзем бұр, шамбада әс вүренезем малла бұласа шанзадырап бар.
Чугал ялу явынче ченка хастарзем, артистсем, концерт программе безавандаржиш. Светлана Азамат, Елена Светлая, Антонина Андреева поэзия бултне комула гаймала ергелериш. Самана юра ансамбля, Шубашкар ушканда да уйрым артистсем, чихитре юризине жрандаржиш. Юру даже зрбушне ялхалыхе, хоназем, терлі курав, алышы сталыхен кедесіне тадапалах спорт вайызине бұқса келенжеш. Сюжада ченка пресс-службе нертужи Зоя Яковлева хадерлене.